50% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, Tanchu, Kuya Eufem, Engineer Coach Eufem, and Engineer Mark. Ito, nakita la kam. Mga gwaping dinito naton, mga kapartner, mga kagalang-galang ang dating. Balita, mga kasugbong, ngan iton iyo ginkakabisihan yana nga afternoon hiton Lunes, Mayo 18. Ig importante kaya nga petsa. May di importante yana nga deadline. Kumusta naton mga kasugbong nga ngatanan nga mga buhatan hiton Comelec, labi na ha mga munisipyo ngan sugad man hiton mga syudad. Sugad ha syudad han Borongan, didto ngani ha Kahiluagan, didto hiton mga mall, may-ada ginadudumara nga nagpapadayon nga satellite voter registration. Dinhi ha aton, oy, kon wara pa kam pakarehistro o pagparehistro para hit daraon. O, ngadto la anay kita. May-ada didi abiso an aton mga partner. Ngadto kita ha ira. Ano ba an ira ha aton i-share? Sure ni sada man gud an aton presidente. Take it away, guys. Yung una ay yung nanggaling po sa LGSF. LGSF, Local Government Support. Ito po ay talagang pondo para tulungan, pagkakataon ng ating mga local government sa kanilang mga inisyatibo. hindi nararamdaman ng Masasabi ko yun dahil local government ako, dahil local government ako, naging gobernador ako, tatlong term, siyam na taon. At yung LGSF, kahit tinatanong ko sa aking mga kapwa na governor at saka mayor, "Paano ba yan? Saan ba makuha yan?" Eh, wala, paano ba yan? Saan ba makuha yan? Eh, wala, sabi ko, ito na. Ang pagkakataon ko, ito na, magamit natin yung LGSF ng tama. Na magamit natin yung LGSF ng tama. Bakit kailangan na mag-ugnayan ang national government at saka ang local government? Dahil alam naman po natin, kapag national government lamang ang gumagalaw, minsan may katagalan bago maramdaman yung serbisyo. Kaya sabi ko, ito na ang pagkakataon ko na magamit natin yung LGSF ng tama. Ngayon, bakit kailangan na mag-ugnayan ang national government at saka ang local government? Dahil alam naman po natin, kapag national government lamang ang gumagalaw, minsan may katagalan bago maramdaman ng taong bayan kung ano man yung serbisyo, kung ano man yung pondo, kung ano ba yung tulong na ibinibigay ng pamahalaan. Dahil ang national government, eh, hanggang region lang talaga kami. Kaya pagbababa kami, ay magpapadala kami ng tao, isa't Hindi kayo nakikipag-usap sa lokal. Probinsya, bawat lungsod. Hindi nyo nalalaman talaga kung ano yung sitwasyon sa kanila. Eh, kako, alam ko naman na ang local government, pati tayo makipagkooperasyon sa kanila. Dahil ang local government nandyan na. Hindi mo na kailangan magpadala ng tao, di magtanong lang tayo. Eh, yun ang lagi ko sinasabi sa mga kasamahan ko sa national. Ay, kako sa kanila, hindi kayo nakikipag-usap sa lokal. Hindi nyo nalalaman talaga kung ano yung sitwasyon sa kanila hangga't makausap mo sila. Pero pagka nagmaganda ang kooperasyon at koordinasyon, ang nangangailangan ng tulong. Kaya po, yan ang aming ginawa. Binaba na natin yung LGSF. Ng serbisyo, mas efficient. Ibig sabihin, mapupunta yung tulong doon talaga sa tama. At kayong sa local government, kayong nakakaunawa kung ano ba talaga ang pangangailangan at sino sa inyong mga komunidad ang nangangailangan ng tulong. Kaya po, yan ang aming ginawa. Binaba na natin yung LGSF sa iba't ibang probinsya, iba't lungsod, mga bayan. At ang sinama lang po natin sa programang yan, ito po ang pagbigay ng bigas. Bakit po bigas? Dahil po, hindi ko po makalimutan, nung una akong naupo, ay tinanong sa akin ng isang, in-interview ako ng isang reporter, tinanong sa akin, "Ano ba talaga ang gusto mong ma-achieve habang ikaw maging Pangulo?" Eh, kako sana sa pagkatapos, eh, gusto ko marinig sana na wala nang gutom na Pilipino. Dahil nakakalungkot naman malaman na meron pa tayong mga kababayan na nahihirapan na kung saan sila kukuha ng kanilang pagkain. Kung minsan, isang beses lang kakain sa isang araw. Kung minsan, isang beses lang sa dalawang araw. At hindi nalalaman kung saan yung susunod na kain na kukunin ng mga nangangailangan. Kaya sabi ko, yun na munang unahin natin. Tiyakin natin na lahat ng mga nangangailangan ay mabigyan natin nitong bigas para naman makatiyak sila na meron silang may ilalagay sila sa kanilang hapag at nakakasiguro sila na meron silang bigas na pwedeng kainin at ipakain sa kanilang pamilya. Kaya eto po, nagbibigay po kami ng tigsa-10 kilo na sako ng bigas. Yan po, isang ginawa namin, kinuha po namin ang listahan ng mga nangangailangan at kailangan makatulong na bibigyan ng bigas. Eh, nangyari yan. Sinabi namin, hihingi namin sa barangay chairman, hihingi namin sa city mayor. Dahil imbis na ang national government pupunta pa doon, magse-survey, sino ba ang nandito. Eh, sabi ko, alala ko, nung gobernador ako, araw-araw namin ina-update, inaayos yung mga listahan na yan eh. Kaya para hindi na kailangan mag-antay. Yun na nga ang nangyari. Kinuha namin ang mga listahan sa ating mga mayor, sa ating mga barangay chairman, at nalaman na namin na nasa amin na yung listahan upang mabigay atong 10 kilo na sako ng bigas sa ating mga mahal na kababayan na nangangailangan ng tulong. Yan po. At wag po kayo mag-alala na minsanan lang 'to. Hindi po ito minsanan. Ang programa po na ito, magbibigay po kami ng 10 kilong sako, isang sako ng 10 kilo, tigsa-10 kilo, gagawin po namin yun anim na beses sa bawat taon. Ibig sabihin, bawat 2 buwan, meron na naman sako ng bigas. Kaya hindi naman, kasi ano ba naman yung minsanan, pagkatapos na maubos, eh, wala na. Di bali po, tuloy-tuloy po ito. At yan ang aming nakita na malaking maitutulong sa bawat ng mga kababayan natin na hanggang ngayon ay naghihirap pa para makahanap at malagyan ng pagkain ang kanilang mga sangkap sa kanilang mga tahanan. Ang isa pang programa po ay yung para sa mga barabarangay naman. Ito po ang Socio-Civic Development Program. Ito po, ang ginawa po namin, ito yung mga tsekeng nakita ninyo, na dala-dala ng mga barangay chairman, yan po ay tig-200,000. Ang hiningi lang namin sa mga chairman at sa mga opisyales ay ika namin, yung kalahati ng 200,000, yung 100,000, gamitin naman natin para sa mga scholar. Magbigay tayo ng scholarship para tig-20,000 bawat scholar, para bawat barangay, merong limang presidential scholar. Presidential scholar na ang tawag sa kanila. May limang presidential scholar. Ang guidance lang, ang instruction ko lang na binigay, hanapin ninyo yung mga malapit nang magtapos. Pero mukhang baka hindi magtapos dahil sa kakulangan ng pambayad, may kailangan magtrabaho, o kung ano man ang naging dahilan. Ay, yan ang ating ginawa. Nandun po kanina sa labas yung mga presidential scholar. Nung pagpasok namin nandito, ay kinausap ko nga sila at sinasabi ko sa kanila, pagbutihin nila, gamitin nila ng mabuti yung scholarship nila, at napakahalaga ang magkaroon ng magandang pinag-aralan, may magandang edukasyon, at maraming kaalaman ang bawat tao. Dahil po mga, kahit sila ngayon ay kabataan, nag-aaral pa, darating naman po ang panahon na sila na ang leader ng bansa natin. Sila na ang magpapatakbo ng mga negosyo, ng mga ahensya ng gobyerno. Sila na po. Kaya kailangan handa na po sila. Kaya po, yan ang ginawa po natin. Yung 100,000, 20,000 kada isa, bawat barangay may limang scholar. Yung natira namang na 100,000, ay kako, bigay na natin sa kanila, bahala na sila. Bahala na yung mga barangay official kung saan nila ilalagay ang perang yan. Eh, may halimbawa, meron na ako nakita sa labas na tricycle na. So, doon nagamit, 90,000 yung ano, yung motor. Tapos nagpagawa nung sakayan, tigsa-10,000 or something. Basta yun ang, so magandang gamit yun kasi magagamit talaga ng mabuti yan. Kaya kani-kanilang idea ang nangyari. Marami ako nakita iba-ibang idea sa, yung ibang barangay ginawa, bigas pa rin eh. Dinagdagan lang nila yung bigas. Kaya iba-iba kung ano ang pangangailangan. Kasi para sa akin, lagi ko sinasabi, walang nakakaalam ng lugar ninyo na mas alam kaysa sa inyo, yung lugar ninyo. Walang ganun. There is no person who knows more about Mandaluyong than the mayor. There is no person who knows more about the province than the governor. Kaya bigay natin ang ano, para meron kayong yung initiative ninyo, kung ano yung mga iniisip ninyo, ay kayo na ang bahala na mag-implement, para maramdaman ng taong bayan itong mga tulong na binibigay ng pamahalaan. Yan po ang ating ginagawa at patuloy po ang aming paghahanap ng iba't ibang paraan upang kayo po ay mabigyan ng tulong at kayo po ay naaalagaan, kayo po ay naaalalayan dahil po alam po natin may marami pa po sa atin ang nangangailangan ng tulong. Asahan po ninyo na inyong pamahalaan ay hindi naman, di na kami nagpapahinga. At lahat kami ay lagi kaming nag-iisip kung ano pa ba ang mga para-paraan na magagawa natin upang matulungan ang mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong at paano paratingin ang tulong na yan sa taong bayan para maramdaman at magamit agad. Kaya't asahan po ninyo na ang pamahalaan ninyo ay nandito, ang pamahalaan ninyo ay laging nag-iisip ng lahat ng bagay na maaaring gawin upang tulungan kayo. At hindi lamang na nag-uutos kami na ito yung gawin ninyo, ito yung gawin ninyo. Sabihin, nakikinig din po kami. Kung may kailangan kayo, kung meron kayong nakikita kailangan ayusin, sabihin po ninyo sa amin. Gagawin po namin, hangga't kaya namin gawin, gagawin po namin. At tuloy-tuloy po dapat ang ugnayan, hindi lamang sa gobyerno, kung hindi sa isa't isa. At sa ganong paraan, lahat ng pangangailangan at least malalaman natin at mahahanapan natin kung hindi solusyon, pantulong man lang. Yan po ang aming hangarin sa pamahalaan na ito. Andito po kami, nakikinig po sa inyo, nag-aalalay po sa inyo, nagmamahal sa inyo, at ginagawa ang lahat para pagandahin ang inyong mga buhay. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming. Raquel? Pamahalaan sa Mandaluyong City, ibinida ni Pangulong Marcos Yes, 39 minutos na an nakalabay, alas 4. Nakadto po an aton presidente ha Mandaluyong City. Iya igin-share, igin-istorya ha aton diri buot sidngon nga titira ha Mandaluyong. Iton po nga ginsabi han presidente, iro-roll out po yan nationwide. Paghatag hin tag 10 kilos nga bugas kada every other month. So buot sidngon, hit usa ka tuig, in makakaunom. Ha bug-os po ini nga Pilipinas, mga kapatid. Di ba ginsabi han aton presidente, matikang nga Local Government Support Fund, LGSF. Ngan magigin kabakyang hini ni Mano Gobyerno adton mga LGU, an mga lokal nga pamunuan, ngan dida han pinakauri nga Liga ng mga Barangay, LNB, Borongan City Chapter meeting, lakip na ini han igin-share. Yadi na-join ha aton ni Alexis Ador Campo. Garing ang tanong, pagdirin magkasarahid it mga familia, iyay. Kaya para daw gud ini hiton poor families. Ada ha vulnerable, English, vulnerable nga sektor. Yan ang pagtudlok, who the who, iton vulnerable. Who the who is poor families or household. Kaya na hit kakurian. Waray nasiring nga diri iginkukuri, ginsasakit. Sige, sana ma-roll out in nganhi naman ha aton. Tapos, usa pa nga gin-share an aton presidente, an ngadi naman nga pagtaga socio-civic development program. Kon diin an mga PB, mga punong barangay, an mga barangay council, syempre, PB man ito, ni punong barangay man iton nangungulo. So, tanan nga mga barangay council, aalutagaan liwat hin 200,000 pesos. An 100,000 pesos, ginsabi han aton presidente, para hin scholarship, por lo menos lima nga mga harapit na grumadwar, pumaso nga mga kababayan naton, individual dida ha mga barangay, aber mabuligan. Mahinayon ita ira paggraduar. Tapos, an nahibibilin naman nga another 100,000 pesos, bahala na hi barangay kon tipaunano an paggasto. Igin-share naton na presidente nga may-ada barangay daw gud nga igindugang para han pagpalit han bugas. Tapos may naman barangay nga iginpalit hin motor ngan ginpa, ano ini, ginpa-sidecaran. So siya, may-ada na service vehicle nga tricycle hadton barangay. Sige, depende, ano, hadton panginginahanglan. Siring pa naton presidente kay numero uno, iton mga opisyal hit barangay it nakakaaram hit kun ano iton ira need. Yes, it sadto naman nga ginpapakita nga picture, asya ita naton na tinimpaugan na hadi nga gindumarang nga Protected Area Management Board meeting adton SINP, dinhi naman ha aton ha Samar o Samar Island. Todos ngada naton mga kasugbongan, BIAFA, Borongan Integrated Apiculture Floriculture Farmers Association. Kun ano may mga my friend nga iyo ginatubang nga challenge, tuloy ang laban. Balita, padayon la, Prechi. Dida nasabi nga meeting adton SINP. Gintugos siya kaya adton BIAFA, adton ira paniguro. Ito po adton sustainable naman nga pagpahimulos, pagtulos adton rekurso naton. An naton mga natural nga bahandi. Uni naton it ig-share, o dida pa iton masunod nga mga edisyon, nakasugbong ha kahanginan, ngani maupay ka masunod nga mga adlaw aton makakausa hi Ate Vicky May kasi ini aton gi-battery, ini naman nga pagtaga-BIAFA. Ini pagpadamo ini nira hin mga magbukad, high value nga mga tanom nga bukad, di ba? Panahon ngani dinhi hin pananglitan na magdedekurar hin karasal, o, di ba? Ano pa it nga mga okasyon nga nagkikinahanglan kita hin bukad? Durante ta mga kalag-kalag, magdedekurar ha simbahan hin mga patron. Ita nga mga bukad nga aton pinapalit tikang pa ha kahirayuan. So, naton mga kapatid han BIAFA, hira hini iton manananom ha bulig naman siyempre hadton DENR. Partikular na adton usa nga bureau han DENR, adi, kalapit hiton aton kudigs han DENR. Yes, adton usa hadton ira mga buhatan. Adton DENR, ERDB, RDIC, o Ecosystem Research and Development Bureau Agroforestry Research. Ini nga pagtaga-apiculture, apiculture is pag-culture liwat it hiton bee. Bee, nga para hiton gin-cultured na nga dugos. And the floriculture, mga tanom na main nga bukad. Duduha hin ha Pilipinas, in may-ada sugad hini nga proyekto hiton DENR, dinhi naman ha aton, ngan didto naman ha Davao. Pinaagi ini hiton mahugot nga asumpayan hiton LGU Borongan with eto, with DENR, ERDB, RDIC. Partikular na, no, ngada kan anay Red Regional Executive Director han DENR, hi Ma'am Claudio. Adto na hiya Central Office. Hiya na ita namumuno hit ERDB, RDIC. Bulig ini ngada naman hadton aton mga former rebels nga nagbalik loob na kan Mano Gobyerno. Hira ini na in mga forest ranger, diri man ha lahat ng pagkakataon tuo pa in magiging konektado hira hiton LGU Borongan, so tibuhay hira in inaalalayan. hiton pagkamayda hin livelihood. Ta kay it nga ira didto pinananamdan, kay at maitutурok hit nga mga high value nga mga bukad didto hit mataghum nga mga lugar. Diin ba it mataghum nga mga lugar? Siyempre, diri na hit aton mga bungsaran, kundi hadto hiton harani hit guba. Ngani, naada pa iton hit gintatawag nga multi-use zone hiton Samar Island National Park sa Siaat, dida ha nasabi nga SINP Protected Area Management Board meeting. Nag-aro hin katugotan an BIAFA, siyempre, pinaagi han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, nga tugotan hira hadton SINP Protected Area Management Board nga mga pagdumara han ira nasabi han hini naman nga ira livelihood project. Oo. Bisan kon pinangungunahan, ano, hiton DENR, ERDB, RDEC, masari talaga hira ha SINP PAMB, kon diin an chairperson hini naman iton aton RED, Regional Executive Director hiton DENR, Sir Arturo Salazar. Anay yana ha, in Mayo 18, bangkam nahingangalimot. Yana adton last day, last day hadton nagapapadayon nga voter registration ngada na la yana nga adlaw. Han naglabay hat nga mga deadline da man han voter registration, ngada la talaga hiya han 12 midnight. Ambot ngahaw yana kon hasta ngada ano nga oras, pero pagpatak han 12:01, close na an system, bisan kon dida pa han nakulop nagpinila, waray na katagad. At kanina, so far, kon ikukumparar han sinundan hin nga panrehistro, diri na gad sugad hin kadamo, pero damo la gihap. Ngani, Kuya Eufem, an aton didi gwapito nga nag-OJT. Jesus. Linanat, balitawan niyo la dadad-on. Pagdada niyo, ilabi na an mga young ones, pagdara kamo hadton kopya hadton iyo live birth certificate. Oh, tapos ngan hadton iyo valid ID, kahuman iyo in ipapo-photocopy kay magigin attachment hiya didto hita porma nga iyo i-fill out. Madali, madali la adton pag-capture han iyo gwaping nga mga gwaping hitsura. Ika-capture it hiya. Ngan Ate Daisy yana in mga gwapo na it gawas. Mahusay ngan gwapo. Diri sugad han sadto. Kahuman adto niyo thumb mark, mga biometric data. Tapos adton iyo signature. As in, gidali la. Medyo an nalalangan la hin tadali. Dida naman adto an pag-fill out adton voter registration form. Salit kon may ka mga questionnaires, tipauna no it ig-fill out, andam pag-alalay, labi sugad didi ha amon, adton staff, iton amon City Election Officer, ni Attorney Bless Desiree Enciso Duson. Ngani kahuman ta dinhi matimpaog kita, sana diri gid mo ikumparar han last year, kay han diri last year. An sinundan hin nga mga panrehistro kay may pa sobra hin 200, 234 ba nga mga warm bodies an wara nakatagad. Darang hin-abutan hira pagpatak han 12:01. Tapos, an napapanrehistro dida, may mga young ones nga laki pa adton aton mga kag-anak nga oldies. Sige, bisita la kamo hiton diri la didi ha syudad han Borongan, tanan nga mga buhatan hiton Comelec, mga munisipyo man, didi hiton aton mga election officer, hiton aton mga bungto, didi naman ha amon ha syudad han Borongan, second floor hiton City Hall. Yes, may pa kita 9 minutos antes an alas 5. Uy, an mga nagpapatron. Ay, yana iton patron. Didi amon nga syudad han Borongan yana an kaadlawan, naghihinangpos na ngani. Didi naman ha Barangay Suhutan, kanda Kap Ryan Ambil. Uy, kanda Jingjing. Dinhi ha probinsya Sinirangan Samar. Ano tap kanda Kuya Dindin? Usaan, Baysay, Borongan, lugar nga. Ay naman kuno it sunod, ate. Bali, didi ba? Bali. Base didi hiton kalendaryo han Patronizer's Guide, thanks much kada kan Ate Raquel, didi naman na City Vice Mayor sa office. Buwas, Balakdas. Bisperas yana Balakdas, kanda Kap Chigo Nebal Boss. Sige, katikang ha Balakdas, mapakadto pa kita, masagka pa kita. Assurance, maupay hit may bukid. May kalsada ngan it mga kabukiran. Mapakadto kita kanda Kap Adan. San-o at Kap Adan, an iyo patron? Pareho sira nga hi ato. Tingnan natin. Kung diin magsayop, kulawan, magsayop, bangin sayop nga aton didi kulawan ta an kudig sa ginhatag at ni Ate Raquel, anay, ha? Para ma-assureness, bangin kita marong mistake. Sentro han turismo pati han mga bungto, kauswagan han syudad. Hinuro pa naman didi adton aton kodigo. Basta yana, nagkatungtungan yana han patron, didi naman han Suhutan. Sa mga taga-kusina, sige, iyo yana pagyabyab. Asya na, adi na ka makalilipay, an mayor ngan mga bisita, nasayaw na hira hin kuratsa, kuratsa han Baysay Borongan. Asya na, adi na, ipitik an gala, an mayor ngan kaadong niya, ginaganahan hira han kuratsa, kuratsa han Baysay Borongan. Yes, siya gad. Balakdas 1819 ngan San Andres. Tapos, kahuman na may masunod an San Jose 2021, 20 and 21, ngadto kanda Kap Gerald Abogado. Ay, kanda Ima Sintay. Eto, may naagap nga kubitasyon ni Kuya Elmer. Didi naman na City Budget Office. Kon feel niyo man matron, didto na may hiton isla. Ando Island, kanda Kap Wilfredo Castillo, 23-24. An mag-aranyaw ngan an magsarangkay, pati kaurupdan upod an barangay, an katuyoanan han Borongan, Ay, maribhong gud it mga patron, an sugad ha Balugo. Ina Balangkayan an Biyernes. Mayor ngan mga bisita, nasayaw. Maribhong gud an karisyohan ha mga balay. Pero nira kuno sarayaw di gud sugad. Siya na, adi na, ipitik an Didto panmalod han mga natad. Kaano niya, ginaganahan nira han kuratsa. Ay, balita, o, utrohon ta la naton dida panawagan, pahinumdom, kubitasyon, para ngada han wara pa magparehistro, sumala pa hiton nga paanunsyo han Comelec, dalagan kit ngadto naman hiton aton nga mga tagsa-tagsa nga buhatan hit Comelec ha munisipyo, ha syudad, siguraduon la kuno naton nga diri kita hipakdol. Ultaw pagdara la kita hadto naton para han mga young ones nga ma-15 anyos, dida hiton pag-abot hit Nobyembre 2 nga BSKE, Barangay and Sangguniang Kabataan Elections, pagdadala niyo adton kopya adton iyo live birth certificate, tapos adton iyo naman ID. Kahuman iyo in ipa-photocopy. Diri an original copy an iyo i-attach didto naman hita registration form nga iyo i-fill out. Sana makahabol pa kam. Kon may kamo mga pakiana hita pag-fill out hiton registration form, pakiana kam. Ngada hiton staff hiton mga city election officer para sureness nga asya ita iyo pag-fill out. Dinhi ha probinsya han Sinirangan Samar, may-ada syudad nga nag-uusaan, Baysay, Borongan, lugar nga gin-ataman, kaupayan ha syudad gintutungan. Kamabi-abihon. Uy, nasiring didi Ate Jennifer, pa-shout out ha Barangay Can-abong. Yes. Ilabi na an aton mga arisgadohan nga mga farmers, sugad man an Barangay Council. Mamayagpag damay niton ira ha paghalinat magtanim ng prutas at gulay project. Sugad man didi ha Barangay Hindang. Kudos ngada hiton mga taga Barangay Hindang Farmers Association. Asya na, adi na, ipitik an Kan Mamita Leonor, didi naman ha Can-abong. Arisgadohan ini nga aton kasugbong magtanim-tanim. Tapos iya naman damay iginbabalidya it prutas it iya tanom. Mga utanon, gani pa niya linilihog. Siyempre, with perks. May insentibo. Ginahatag hi Kagawad Edwin Dolfo. Iya linilihog hi Mamita Leonor, pagbalidya didi naman ha City Hall. Kung may itinanim, tuo pa, may aanihin. Kung may tiyaga, may nilaga. Hala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo. Thanks ngada kan Alexis Ador Campo, kan Jennifer. Isa na adto nga good news han aton presidente, pagtaga-rice distribution ngada hiton mga near poor, vulnerable nga sektor daman hiton aton sosyedad. Sana magsarahid in. Tag 10 kg in rice every other month. Sugad man, igin-share liwat han aton presidente an paghatag liwat han national government kan barangay council hin kantidad 200,000 pesos. 100,000 para han scholarship program, kundi at least lima nga mga graduating nga mga estudyante dida ha barangay, graduating nga kolehiyo, adton makakabenepisyo para hira makagraduar. May-ada hira kadugangan nga may hira financial assistance, makakabulig para hit ira pagpaso. Tapos, an nahibibilin naman nga 100,000 pesos, bahala na hi barangay council kun ano adton ira need. Nga sadang mapunduhan na nasabi nga kantidad. Salamat! Sige, maghinay-hinay na kita hin pagbabadyo. Kun aton pan-Lunes, Mayo 18 again, para han wara pa magparehistro para hiton BSKE, yana adton deadline. Last day han ongoing voter registration para hit barangay and Sangguniang Kabataan elections, dida hiton Nobyembre 2. Bisita kam, kadto kamo hiton buhatan hiton iyo election officer ha munisipyo, didi naman ha amon ha syudad, Borongan second floor ha City Hall. Pasarayaw narayhak an kadam-an, nagkakauro. An ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tecudes, kan Kuya Buboy, ngan hiton aton super taking mga engineers. So, tikadi na hi Kuya Yufay Mapupungaw, aton nga Engineer Mark, Engineer Coach Yufem, salamat. Babalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. 2 minutos na an nakalabay ha alas 5, ngan adi adton aton balita. Lakip ini adton gintratar han kahuman pa la nga SINP Protected Area Management Board o PAMB meeting ha gindumara nga Samar Island Natural Park SINP Protected Management Board o PAMB meeting an second quarter han yana nga tuig 2026 nga pinangunahan ni Department of Environment and Natural Resources, DENR-8 Regional Executive Director Arturo Salazar, nga chairman liwat hin PAMB, nga ginbuhat ha Dome Sower Hotel Restaurant han Huwebes, Mayo 14. Gintagusyan ni Regional Executive Director Salazar adton Integrated Agriculture and Floriculture Project hit DENR-ERDB ARDEC o Ecosystem Research and Development Bureau Agroforestry Research, Development and Extension Center ha Barangay Jibaco nga siyudad han Borongan, ay gin-iimplementar hit Borongan Integrated Apiculture and Floriculture Farmers Association o BIAFA, kun diin an mga miyembro in nagbalik-loob ha gobyerno. Ipinaagi hini nga proyekto an ginkukultibar hin high-value flowers sugad han anthurium, rosal, kanamumo, daisy, baby's breath ug bougainvillea. Samtang padayon nga ginkukultibar an nasabi nga high-value flowers sa greenhouses, an igintanom nga lemongrass o tanglad nga nakakabulig pagproteher kontra hit erosyon hit tuna nga padayon nga ginpapadamo hit BIAFA, in surok na hin income an asosasyon nga nakapagbaligya na hin por lo menos kantidad 17,000 de pesos. Ugaring ini nga proyekto in nahimumutang ha sakob hit multi-use zone hit SINP, sanglit gin-aaro hit BIAFA an katugotan han SINP PAMB agod hul-os nga maimplementar an nasabi nga proyekto. Kasumpay hini ginsuhestyon ni Red Salazar nga dugangan an haros 5,000 square meters nga iginsasarit hit BIAFA para magamit hit asosasyon hit ginplaplano pa nga pananom hin sampagita ug ilang-ilang nga raw materials hit pagproduser hin talamhot. Ginsuhestyon pa ni Red Salazar kan Park Operations Superintendent Dr. Leona Tumamak nga an mga kaapi han BIAFA in makapag-aram ha SINP Nature School. Gintatagan pa hin duon han chairman han PAMB nga kinahanglan pakusgon an pagbuburublig hit mga ahensya han gobyerno ha BIAFA ha reintegrasyon han mga kaapi hini nga asosasyon nga magkamay-ada hin sustainable nga pakabuhi agod maibsan iton pressure ha pagtutulos han mga natural nga rekurso agod makabulig pa an komunidad han pagproproteher ha mga natural nga bahandi han kagugub-an. Manunumduman nga gindumara an launching and groundbreaking hini nga proyekto ha Barangay Jibaco ngan Disyembre 9 han naglabay nga tuig, tungod han mahugot nga partnership with LGU Borongan ug DENR-ERDB ARDEC. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas.